Thank you for cooperating. Entebeekanisa egi egyendereire kumaraho okufeerwa okurikureetwaho empinduka y'obwire. What we are saying is that climate change we cannot put our heads in the sand, it's a real thing and because of that it renders the banana crop not viable for, for financing purposes because of the risk of loss that accompany. Okurugiirira ahari bakuru ba PBD, abahingi baingi b'ebitookye nibafeerwa munonga bwanyima y'enjura kugwa ey'omuyaga ekateera ahansi entookye zaabo. Bikitwarwa omuyaga gwona, bahandiika ebaruha reero basayininga abantu. Tusiiba omu ofiisi ya Prime Minister turi nk'abahuuku kwonka reka tukyekorere. Abahingi b'ebitookye okuruga omuri cooperatives za Sheema hamwe na Bushenyi basiimire entebeekanisa egi kandi baine amatsiko ngu nibaija kuhwerwaho omu kuhinga kwabo. Niteekateeka nka puroguraamu egyo oku yaakuyamba n'aha ky'emihanda, okashanga obundi kandi ebitookye twabireeta noobaasa obundi oshanga obundi twasiisikara n'oku omuhanda gw'emihanda mibi. This scheme is for farmers, any farmer in, in Uganda, whether you're a small scale or large scale farmer who's farming in Uganda. The scheme is to help you with the challenges of, of climate change, so drought, too much rain. Rdc wa Bushenyi Robert Atuhairwe ashabire abahingi b'ebitookye okwebembeza empinga y'omurembe. Tuhinga bantu mwe tuhinge omu muringo best agricultural practices. Nimanya ngu imwe abari aha mwakozire gye kwonka kugira ngu haine abaingi hati imwe nimuza kuba ba ambasada baitu kugyenda kushomesa okuhinga gye ekitookye nokorora. Gashakwa Abraham Muganzi.